Творец человеческих душ. Особое солнце лучится, где жизни уроки идут. Он сердцем открыт и приветлив, и мудрость он делит с тобой. На сложное просто ответит и вступит с неправдою в бой. Учитель, надежда и вера, советчик наш строгий судья, И счастье, что в жизни примером он стал навсегда для меня. Мӕ ахуыргӕнӕг у Мадинӕ Мухаровна. Уарзын ӕй, уый тыххӕй дзӕбӕх нӕ ахуыр кӕны мӕ йын хӕларзӕрдӕ. Ӕз мӕ ахуыргӕнӕг уарзын тынг бирӕ, уымӕн ӕмӕ уый махыл у ӕнувыд, у рӕсугъд ӕмӕ зондджын, йӕ зондзинӕдтӕн нын амоны, тынг нӕ рӕвдауы. Йӕ урок-иу чи нӕ сахуыр кӕны, уымӕ дӕр никуы фӕхыл кӕны, фӕлӕ та йын ӕй дыккаг хатт лӕмбынӕг бацамоны. Каникултӕ куы вӕййынц, уӕддӕр ӕй тынг рымысын мӕ ахуыргӕнӕг. Мӕ бӕллиц у, цӕмӕй ӕз дӕр искуы Мадина Мухаровнӕ хуызӕн ахуыргӕнӕг суон. Ахуыргӕнӕг ӕз тынг бирӕ уарзын. Цыдӕр кӕн нӕ бамбарын байдаа, уӕд мын ӕй саразын кӕнын байдаа, ма мӕм нӕ фӕхыл кӕнын байдаа. Алкӕмӕй рӕсугъддӕр у мӕ ахуыргӕнӕг. Ӕз мӕ ахуыргӕнӕджы уарзын уый тыххӕй, ӕмӕ мӕн у тынг дзӕбӕх ахуыргӕнӕг, рӕсугъд, рӕнтон. Алы бон дӕр мах тыххӕй ӕрбацӕуы скъоламӕ ӕмӕ нын фӕамоны бирӕ зонындзинӕдтӕ, рӕсугъд фыссын, кӕсын, дзӕбӕх ӕмдзӕвгӕтӕ дзурын. Уый у тынг дзӕбӕх ахуыргӕнӕг ӕмӕ уый нын алкуыдӕр дзуры, цӕмӕй мах дзӕбӕх ахуыр кӕнӕм. Уый фӕрцы мах базыдтам бирӕ цыдӕртӕ. Ӕз бузныг дӕн мӕ ахуыргӕнӕгӕй. Ӕз мӕ ахуыргӕнӕгы уарзын уый тыххӕй мӕ дзӕбӕх нын амоны, зондтӕ нын дӕтты. Уый дӕр гыццылӕй уыди сывӕллонмӕ ахуыр кӕнынмӕ. Мах стӕй-иу куы сыстыр, уӕд-иу махӕн ӕвсыл зонд радта. Ӕз мӕ ахуыргӕнӕг уарзын, уый тыххӕй мӕ рӕсугъд, дзӕбӕх ахуыр нӕ кӕны фыссын ӕмӕ кӕсын. Ӕхсӕнады дзӕвгар ис сӕуӕхсидау чи ферттивы, ахӕм адӕм. Уыдон сӕ адӕмыхаттӕн скӕнынц стыр ном ӕмӕ кад. Суанг ма сӕ сӕртӕ дӕр бӕрзӕндты фӕхӕссынц. Фӕлӕ нӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ айрох вӕййынц, уыцы сӕуӕхсидоны стъалытӕ кӕй къухӕй рацӕуынц, уыцы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ скъолатӕ. Нӕ професси тынг ахсджиаг, вазыгджын у, фӕлӕ у кадджын ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Цӕмӕн у уый? Нӕ хӕдбар республикӕйы йӕ фидӕн сты нӕ кӕстӕртӕ ӕмӕ уыдон хъомыл кӕнын та махмӕ кӕсы. Ӕмӕ Хуыцауӕй курын ӕз уый уыйбӕрц тыхтӕ нын раттӕд, цӕмӕй нын ма нын уа тыхтӕ ӕмӕ нӕ кӕстӕрты схъомыл кӕнӕм, цӕмӕй аккаг фӕдонтӕ уой нӕ фидӕны республикӕйы. Ахуыргӕнӕг, бар мын радта разы, иу чысыл ӕрзоныгуыл кӕнон. Зӕрдӕ дӕу, мӕ ныййарӕгау уарзы, хцон мын у дӕ амынд ӕмӕ дӕ ном. Раст фӕндаг мыл амыдтай ӕрвылбон, уарзта мын дзӕбӕхдзинад дӕ цӕст. Царды мидӕг амонд кӕд ссардтон, хатынӕй дӕ фӕрцы уыд ӕрмӕст. Науӕрдыс дӕ зонынад дӕ тыхыл, сабитӕн, ныййарӕгау дӕ тыхст. Дӕу фӕнды, кадджын уый нӕ зӕххыл, уымӕн хонынц арфӕйаг дӕ куыст. Нӕ Иры дзыллӕ фӕззыгон рӕстӕджы фӕнысан кӕны бирӕ бӕрӕгбонтӕ, фӕлӕ дзы, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕппӕты ахадгӕдӕр сты, сентябры райдианы кӕй нысан кӕнӕм, уый зонындзинӕдты бон ӕмӕ октябры райдианы та ахуыргӕнӕджы бон. Уый у стыр бӕрӕгбон, уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕгимӕ баст у бирӕ нӕ царды. Хъомылад, ахуыр, амонын, ӕгъдау дӕттын ӕмӕ афтӕ дарддӕр тынг бирӕ хорз миниуджытӕ. Мӕн зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ нӕвӕдзӕм азты куы лыгъдысты нӕ, нӕ Хуссар Ирыстонӕй адӕм, уӕд ахуыргӕнджытӕй ничи алыгъд. Уыдон баззадысты хам ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй уыцы зынвадат рӕстӕджыты уагътой уроктӕ дӕр. Сывӕллоны раст хъомыладыл йӕ ныййарджыты фӕстӕ иуыл стырдӕр тыхтӕ хардз кӕны ахуыргӕнӕг. Ахуыргӕнджыты фӕрцы акӕнынц кӕстӕртӕ сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ ахуырад ӕмӕ зонады уӕрӕх дунемӕ. Ӕппӕты хуыздӕр скъола Лиа нымад цыди дыккӕгӕм скъола. Йӕ кад дардыл хъуыстгонд и, гвардейский дӕр ма йӕ хуыдтой. Емӕ Зары скъолайы уыдис лӕмӕгъ. Ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕстӕм къласы сбадын кӕнын кодтой дыккаг скъолайы дӕр. Афтӕмӕй замман уыди фыццаг рӕстӕджы тыхджын, уымӕн ӕмӕ бирӕ фӕстӕ заддӕр уыдтӕн ахуыры хъуыддагӕй. Кӕм хъӕуы ахуырмӕ, кӕм горӕты ахуыр. Хъӕуы Зары комкоммӕ уырыссаг грамматикӕ ахуыргӕндтӕ никуы скодтам, ӕрмӕст-иу нын нӕ разы ӕрӕвӕрдтой чиныгмӕ хуртги рафысс, мӕ уыди дӕ диктант, дӕ сочинени алцыппӕт дӕр иууылдӕр. Мӕ куы рцыдтӕн, мӕ фыццаг диктант куы ныффыстон дыккӕгӕм скъолайы, уӕд ыл дисӕфтӕ дысты иууылдӕр. Цы сӕфтыл ныффыстам, уыцы сӕфт иууылдӕр сӕрхитӕ ӕрттывта, иууылдӕр ӕйбӕрц рӕдыдтытӕ дзы уыдис. Фӕлӕ афтӕмӕй стӕм къласӕй фӕстӕмӕ бахаудтӕн семӕ хорз ахуыры уыдис хорз ӕвӕрд ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ иннӕтӕм гӕсгӕ дӕр мӕхи ӕлвӕстон ӕмӕ фестӕм ахуыр иуӕндӕсӕм къласы онг 1955 аз фестӕм. Уӕдмӕ 16 уыдыстӕм, кълас ӕмӕ дзы 12 уыдысты, хъуамӕ медалтӕ райстаиккой. Мӕ уыдоны хсӕн мӕхӕдӕг дӕр бахаудтӕн. Иу хатт иу куырыхон лекторӕй сфехъуыстон афтӕ: Мӕ рӕстӕджы, дам, ӕз, дам, ӕрыгон куы уыдтӕн, мӕн, дам, афтӕ хъомыл кодтой мӕ ныййарджытӕ, нырма Хуыцау, стӕй мӕ ныййарджытӕ, уыдоны фӕстӕ та ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ уыцы хъуыды мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Чи зоны, ахуыргӕнӕджы професси дӕр нӕ равзӕрстаин, Фӕлӕ мӕнӕн уыди скъолайы дӕр ӕмӕ университеты дӕр тынг хорз ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ мын уыдон тынг фӕахъаз сты, цӕмӕй равзӕрстаин ацы хорз дӕсныйад, ӕнӕмӕнгхъӕугӕ дӕсныйад. Адӕймаджы цардвӕндаг фылдӕр хатт кӕнгӕ вӕййы скъолайы бонты ахуыргӕнинаг уӕвгӕйӕ цы зонындзинӕдтӕ райсы, уыдонӕй. Ирон ӕмбисонд афтӕ амоны, зӕгъгӕ, бӕлас талайӕ тасы, ӕмӕ ӕцӕгдӕр, сывӕллоны зӕрдӕйы зонындзинӕдтӕм тырнындзинад райгуырын кӕнын хӕрзчысылӕй куы нӕ бантысы, уӕд уый фӕстӕ ферӕджы вӕййы. Уый та уӕлдай хуыздӕр бантысы ахуыргӕнджытӕн. Сывӕллон иуылдӕр фӕзмы йӕ ахуыргӕнӕджы. Ахуыргӕнӕг ын у цӕвиттон. Ахуыргӕнӕг ын дӕтты тых. Ахуыргӕнӕг ын у йӕ чысыл хъуыдыйӕн уӕрӕх цардмӕ фӕндагамонӕг. Ӕмӕ ахуыргӕнӕг йӕхӕдӕг дӕр сабиты уарзы ӕгӕрон уарзтӕй. Ахуыргӕнӕджы куыст тынг вазыгджын куыст у. Ӕмӕ мӕ абон мӕ коллегӕтӕн зӕгъын фӕнды уый, цӕмӕй кӕрӕдзи ӕмбарӕм, кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнын зонӕм, кӕрӕдзийы куыстӕн аргъ кӕнын зонӕм ӕмӕ кӕрӕдзи куы ӕмбарӕм, кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнын куы зонӕм, уӕд нын алчидӕр аргъ кӕндзӕнис. Ӕмуд куы уӕм, уӕд ныл тыхгӕнӕг тых нӕ фӕуыдзӕнис. Ирон ӕвзаджы ис бирӕ рӕсугъд дзырдтӕ, фӕлӕ дзы ацы дзырдтӕ иуыл тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Уый рӕсугъд, амондджын, зӕрдӕрухс. Мӕ ныззӕгъын мӕ коллегӕтӕ, уӕ цардуат рӕсугъд, уӕ кӕстӕртӕ, уӕхӕдӕг ут амондджын ӕмӕ Ирыстоны зӕххыл зӕрдӕрухсӕй цы цӕрат нӕ низӕй, нӕ мастӕй, хӕуц амондӕн Стыр Хуыцау зӕгъӕд. Бӕлас йӕ уидӕгтӕ зӕххы арфмӕ куыд ауадзы, афтӕ суинӕгты чысыл ӕнӕхин зӕрдӕты зонындзинӕдты уидӕгтӕ арф ауадзын та у ахуыргӕнӕджы бон. Ӕхсӕнады ахуыргӕнӕджы дӕсныйад у иууыл рӕсугъддӕр ӕмӕ уаздӕр. Скъоладзау ахуыргӕнджыты фӕрцы уӕлдай тынг банкъары фыдызӕхмӕ уарзондзинад, кад ӕмӕ цыт. Абоны царды, нӕ вазыгджын царды тынг бирӕ професситӕ ис. Тынг бирӕ професситӕ. Фӕлӕ дзы мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ӕртӕ профессийӕ вазыгджындӕр ничи. Уый, уый ахуыргӕнӕг, уый дохтыр ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнӕг. Уыдон сты ӕрдзӕй лӕвӕрдгонд. Ахуыргӕнӕджы професси ахӕм професси уыимӕ дохтыры дӕр уый хъомыл кӕны, райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнӕг дӕр уый. Президент дӕр ма министртӕ дӕр ӕмӕ ахуыргӕнӕджы професси уымӕн кадджын у. Ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ мах хъуамӕ тыхсӕм, цӕмӕй уыцы кадджын ном дӕлӕмӕ ма руадзӕм. Цыфӕнды профессимӕ дӕр бавнал, уӕддӕр уыцы професси ахуыргӕнӕгыл рацыдис. Ахуыргӕнӕг ын бауагъта йӕ зӕрдӕйы уыцы профессимӕ ӕнкъарынӕдтӕ, уарзондзинад. Ахуыргӕнӕг ӕд сывӕллоны зӕрдӕмӕ патриотизмы ӕнкъарӕнтӕ куы нӕ бауадза, райгуырӕн бӕстӕмӕ йын уарзондзинад куы нӕ фӕзынын кӕна, уӕд нӕ уарздзӕн райгуырӕн бӕстӕм. О ахуыргӕнӕг, рухс фидӕн нывгӕнӕг, ды зонды тӕгтӕй саразыс фӕндыр. Дӕ зӕрдӕ у уӕрӕх фӕндтӕ нывӕндӕг, дӕ уынаффӕ бӕркадхӕссӕг быдыр. Лӕмӕгъ байрагӕй дугъон бӕх ыскӕныс, фӕлмӕн талатӕй саразыс дыргъдон. Фӕлладӕй дӕр хъынцъым кӕнын нӕ зоныс, дӕ над фӕндагыл ацӕуы фӕдон. Дыккаг мадта зӕххон рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, дыууӕ хӕдзары райзӕрдӕ ӕфсин. Ӕппын ӕнцой нӕ дӕттыс ды дӕ удӕн, дӕ конд хуымгӕнды рантысы ӕфсир. Цы арты хъуамӕ басудза дӕ зӕрдӕ, цӕмӕй дӕм хъусой, баууӕндой дӕ дзырдыл, цӕмӕй зӕгъой, ӕппӕтӕй дӕр цӕхӕр дӕ ӕмӕ цӕуой рӕствӕндагыл дӕ фӕдыл. Ды сомбонӕн тырыса дӕ, цырагъдар, фӕрныг зонады дуджы змӕлд фыссӕг. Ды царды цады фарнхӕссӕг ӕнгуырдар, хъысмӕты нывӕн хуры рухс хӕссӕг. Мы любим вас, родные ваши лица, Вы крылья дали нам путевку в жизнь. Чтоб долететь могли мы словно птицы До мудрости заснеженных вершин. Учителя для нас, вы свет в окошке, Свет знаний, свет ума и теплоты. И даже если сердитесь немножко, В глазах у вас озера доброты. Скъолайӕ рацӕугӕ фӕлтӕр кӕд ӕмӕ алыхуызон дӕсныйӕдтӕ равзарынц, уӕддӕр се ппӕт дӕр свӕййынц се скъолайы номхӕссӕн. Ӕмӕ уый хынцгӕйӕ ахуыргӕнджытӕ сӕ хъарутыл никуы фӕауӕрдынц. Ӕвӕццӕгӕн, адӕймаджы царды бонтӕй иуыл ахсджиагдӕртыл банымайӕн ис скъолайы бонтӕ. Уыдон бирӕ азты фӕстӕ дӕр фӕуайынц цӕстытыл. Фӕуынынц сӕ сӕ рухс фынты, хъусты фезӕлынц дзӕнгӕрӕджы ӕхцонхӕссӕг зӕлтӕ. Уӕрӕх райдзаст кълас ӕмӕ цины фсӕст ӕмкъласонты хъуытаз хъӕлӕстӕ. Нина Егорьевна, она очень такая любимица была, Итхена. Она никогда нас не обижала. Наверное, Фаризат Константиновна, классная руководительница, очень хорошая женщина, но строгая была. Постоянно ее сӕргонд ӕмӕ фелвӕстам. Ну, очень тяжело было попадать под ее горячую и тяжелую руку. Ez ардыгей ношевджинен, шолем ме урок ожурон ме. Цхинвалы иуӕндӕсӕм астӕуккаг скъолайы ӕвдӕм къласы ахуыргӕнинаг, мӕнӕн ис ирон литературӕйы урок. Хӕдзар мӕнӕн лӕвӕрд уыди Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕ «Катай» ӕнӕкӕсгӕйӕ. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ӕнӕзонгӕ уарзон, цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ. Мӕ зӕрдыл дӕ дарын, цы ныфсӕй фӕразон, мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ фыдӕлты зӕхх. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, дӕ айнӕг къӕдзӕхӕй, дӕ фидар фӕлтӕрд риуӕй хъусын кӕрдзын. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, дӕлзӕххӕй, уӕлзӕххӕй кӕмдӕриддӕр дӕ, тагъд мӕ хъӕрмӕ фӕзын. Хъӕр мӕрдтӕм дӕр хъуысы, куы бамбӕхсай барӕй, уӕд уыцы кӕрдӕны мыггагмӕ фӕхӕт. Мӕ мӕгуыр Ирыстон, ӕрцӕугӕ ӕлдарӕй, тыхгӕнӕг хӕддзуйӕ дӕ ма уӕд ма мӕт. Тыхгӕнӕг хӕддзумӕ, кӕд искуы фӕндонӕй, ӕууӕнккагӕй радтай рӕстӕнхъӕл дӕ мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ныммӕл мын фӕсмонӕй, ды искуы хӕддзуйӕ куы скӕнай ӕлдар. Фыццаг хатт куы рбастӕн уырдӕм, нулевой классмӕ, дидингутимӕ уым лӕудыстӕн. Мӕ когда нас распределили уже по классам, Как будто вот это первый раз, вот такое ощущение. Ахуырдзау цалынмӕ скъолайы ис, уӕдмӕ нӕ, фӕлӕ уымӕй дарддӕр дӕр йӕ царды уӕддӕр йӕ ахуыргӕнӕгимӕ йын ис бастдзинад. Алкӕцы скъола дӕр стыр ахъаз у незамантӕй абонмӕ. Адӕймагады царды хорз ӕмӕ фӕзминагӕй цы ис, уыдон кӕстӕрты сӕрымагъзмӕ бахӕццӕ кӕнынмӕ. Ахуырады уагдӕттӕй алкӕцыдӕр тырны сомбоны суинаг фӕлтӕры хӕрзӕгъдауӕй Ирыстоны хӕрзӕбонӕн схъомыл кӕнынмӕ. Мӕ ахуыргӕнӕг, арӕхдӕр фӕмысын, мӕ хъуыдыты, мӕ рухс фӕндты цӕрыс. Ды ферох дӕ дӕ ахуырдзаутӕй ма зӕгъ, нӕ фарсмӕ не стыр ӕнхъӕлцау цӕуыс. Мӕн дамгъӕтӕн сӕ асинтыл фӕхуыдтай, мӕ чингуытимӕ де ххуысӕй дзырдтон. Дӕ армӕй мӕ ныййарӕгау рӕвдыдтай, дӕ цӕсгомыл мӕ царды фӕд уыдтон. Дӕ цӕстыты рӕсугъд хъуыдытӕ ахстон, уыдис дӕ ныхас зарӕгау мӕнӕн. Мӕ зарджытӕ дӕ хъарм зӕрдӕ дӕр хастон, ӕмӕ хеуымӕн рухстауӕг сдӕн. Мӕн никуы, никуы бауагътой фӕкӕлын, уыдтӕ мын ныфс, цырагъ ӕмӕ цӕхӕр. Дӕ кой ӕз арӕх, тынг арӕх фӕкӕнын, ӕнӕниз ӕмӕ амондджынӕй цӕр. Ахуыргӕнӕгӕн йӕ куыст сӕйраджыдӕр баст у сабитимӕ. Сабитӕ та сты нӕ бӕстӕйы сомбон. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй алы ахуыргӕнӕг дӕр сӕрыстыр уа йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй, йӕ ахуыргӕнинӕгты дарддӕры ӕнтыстытӕй, цӕмӕй йӕ ма рох кӕной. Ахуыргӕнӕгӕн хуымӕтӕджы бузныг куы зӕгъа рауагъдон, уӕртӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ куы фӕвӕййынц, уӕддӕр ӕм куы радзурынц кӕнӕ куы ныффыссынц, гуырӕн бон вӕййы, бӕрӕгбон вӕййы, уӕддӕр ын уый вӕййы ӕппӕты зынаргъдӕр ӕмӕ стырдӕр лӕвар. Фӕнды мӕ абоны бон ахуыргӕнӕджы бонӕй раарфӕ кӕнын ӕппӕт Ирыстоны ахуыргӕнджытӕй, ахуыргӕнджытӕн, цӕмӕйдӕриддӕр уой фыццаджыдӕр ӕнӕниз, уӕнгрог ӕмӕ сӕ ахуырдзаутӕй сӕ зӕрдӕ алхатт дӕр цы рухс кӕна ӕмӕ сын се нтыстытӕм цы кӕсой, ахӕм амонд цӕуа. Фӕнды мӕ цӕмӕйдӕриддӕр Ирыстонӕн схъомыл кӕнӕм хорз гоймӕгтӕ, кӕцытӕ ирон тырыса бӕрзонд сисой ӕмӕ Ирыстонӕн йӕ ном бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр хӕссой. Мӕ коллегӕтӕ, фӕнды мӕ, цӕмӕй уӕ сӕрмагонд цардӕй уӕ зӕрдӕ рухс кӕнат. Уӕхи сывӕллӕттӕ кадджынӕй цӕрой Ирыстонӕй, номдзыд уой, ӕмӕ алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр йӕхи сӕрмагонд цардӕй йӕ зӕрдӕ куы рухс кӕны, уӕд йӕ куыстмӕ дӕр йӕ зӕрдӕ райы. Кӕддӕриддӕр ахуыргӕнӕджы куыст уыди зын. Абон дӕр у зын, абон ноджы зындӕр у, уымӕн ӕмӕ тыхджын ыссын йӕ ахуыргӕнӕгӕй кусын, фӕлӕ нын Хуыцау хайбӕрц тых раттӕд ӕмӕ цы бафӕразӕм, нӕ бон цы суа, ӕмӕ дарддӕр дӕр нӕ куыст цы кӕнӕм, ӕви. Мӕ кӕстӕр коллегӕтӕн та мӕ фӕнды уый зӕгъын, ӕмӕ сымах стут абон царды нырма рӕсугъд, Мах бирӕ фӕкуыстам. Дарддӕр дӕр кусдзыстӕм, цалынмӕ нӕ бон уа, уӕдмӕ. Фӕлӕ сымахӕн Хуыцау уыйбӕрц амонд раттӕд, ӕмӕ нӕ кӕстӕрты хъомыл кӕны сымах хъӕбатырӕй цайсат, ныфсджынӕй, ӕмӕ йӕ ныфсджын къахдзӕфтӕй кӕронмӕ цы кӕсат, ӕви. Бирӕ азты рацыдис уӕдӕй, Каст куы фӕдӕн ме скъола фӕрнӕй. Ферох ис мӕ тӕлмӕнтӕй дзӕвгар, Кӕмӕ сонт уарзтӕй, кӕм та ӕмгар. Фӕлӕ дӕ нӕ рох кӕны зӕрдӕ, Рымысын дӕ, рымысын кӕм дӕ. Ног та дӕн ӕз ахуырдзау цыма, Цард урок нын ды дӕттыс нырма. Фӕлӕ дӕу нӕ рох кӕны зӕрдӕ, Рымысын дӕ, рымысын кӕм дӕ. Ног та дӕн ӕз ахуырдзау цыма, Цард урок нын ды дӕттыс нырма. Классмӕ тары бахызтӕ мӕ Цинӕй байдзаг алкӕйы зӕрдӕ. Не ппӕт дӕр дӕ фӕзындӕй сабыр, Алчи дӕ ӕфсӕрм кӕны хатыр. Райдыдтай нын царды уарзт дӕттын, Нарт ӕмӕ Къостайы кой кӕнын. Мадӕлон дзырд зӕрдӕйӕн ӕхцон, Уый рӕвдыдӕн нӕй зӕххыл кӕрон. Хъуыса йӕ хъарм. Буцӕй йыл уӕ зарджытӕ кӕнут, уый номӕй уӕ ирон ард хӕрут.